Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтыб билдирирге излейбиз. Тюрк миллетлени Бютеу Дуния Ассамблеясыны Советини члени, Къарачай атлы фондуну председатели Халкешланы Хасанны ана тиллени сакълаудан доклады болду. Коронавирус ауруугъа къаршы вакцинация этдириу тохтаусуз баргъанлай турады. Тёбен Теберди элни медпунктунда бу ишге уллу эс бёледиле. Учкекенде орналгъан республика медресе окъугъан джашла ислам динни юсюнден терен билим алыб, хафизле боладыла. Нарсана шахарда Нарзан атлы галереясыны кенг залында Къарачай атланы суратчысы Ольга Бабенкону суратларындан кёрмюч ачылды. Ана тиллени сакълаудан Къарачай шахарны Кърал университетинде Тюрк миллетлени Бютеу Дуниясы Ассамблеясыны Советини члени, Стамбулда Халкъла арасы Эсеви деген редколлегиясыны члени Халкешланы Хасанны докладына алимле, устазла, студентле тынгыладыла. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Къарачай шахарны Кърал университетинде ана тиллени сакълаудан конференция болду. Анда бизни республиканы белгили алимлери, кёб джылланы ана тилден устазла болуб ишлеб тургъанла, студентле да бар эдиле. Халкъла арасы ана тиллени сакълауну юсю бла иш джюрютген Халкечлени Хасан тюрк тил кёб миллетни бир-бири бла байламлы этгени юсюнден кесини докладын окъуду. Хасан уллу сейир ишни бардыргъаныны эмда ана тиллени сакълауда уллу иш этгенинден университетни проректору Чанкаланы Мурат хапар айтды. Хош келигиз. Я Аллах, не иги муратларыгъыз бар эсе да, аланы кёзюгюз бла кёрюб, къолугъуз бла тутарча Аллахдан тилек тилейик. Тутхан ишигизден къууаныгъыз. Бюгюн былай бир джыйылыб, ана Тюркде адамла бир-бирибиз бла бир танышайыкъ. Сора былай бир иннетибиз, бирча эсе иннетибиз, анга кёре тамблагъа бронёв этейик. Керек эсе бир айдан джыйылайыкъ, эки айдан джыйылайыкъ. Ма быланы, ма быланы, ма быланы этерге керекди дейик да сёлешейик деб мени акъылым алайды. Халкечлени Хасан бютеу джашауун тюрк тилли миллетлени адетлерини, джашау болумларыны, бурун заманладан бери биргелеринден келген джорукъларыны юсюнден кёб илму иш джазгъанды. Арт кёзюуде уа бизни миллетни ана тили седиреб кетиб баргъанына джан аурутуб, уллу къайгъырыб сёлешди. Бизни бюгюн джыйылгъаныбыз, былай айтсакъ, джангы башлана тургъан зат тюлдю. Тюрк дуниясы деген сёз бар. Сёз ючюн, араб дуниясы деб барды, славян дуниясы деб барды. Германияда талай тилле барла, бир-бирин хазна ангыламагъан, алай бир кърал болуб туралла. Арабланы да тиллери бир-бирине ушашмайды, орта тил бла ангылашалла. Бизде тюрк тилле Германияны ичинде тилледен эсе джууукъду. Тюрк тилле арабны ичинде тилледен эсе джууукъду. Аны уллу тил бла кюрешген алимлени сёзюдю. Биз къарачай, малкъар, къумукъ, къайдам, къазан татар, къырым, ёзбек, ала барыбыз 40 миллетден аслам, адам саныбыз бюгюнлюкде 300 миллиондан аслам болады. СССР-ни заманында да тюркология конференцияла этилиб тургъандыла, Аллахха шукурла, бусагъатда да ол зат барады. Тюрк тилден бай тил дунияда джангыз Къуран тил, андан сора къалгъан Иран, къайдам, Индияны ичинде башха тилле бизни бла тенгиш болмаса, биз кишиден артха къалмайбыз. Европа тиллени барысындан эсе тюрк тилле бек бай болгъаны, анга шагъатлыкъла кёб зат айтылгъанды. Биз да ма ол тилибизни сакълайыкъ, Аллах берген тилибизни сакълайыкъ дейбиз. Ёсюб келген сабий къарачай тилни иги билсе, адетин билсе, Россияны да ол заманда бек сюерикди. Къарачай тилни билмеген сабий Европагъа кеталсам, Америкагъа кеталсам деген болмаса, Россияны сюерге мадары барды деб къыйынды ангыламагъа. Бюгюнлюкде бизни ана тилибиз сакъланыр ючюн кёб тюрлю мадарла этиледиле. Алай а ол азды деб кёлюбюзге келеди. Анга атала, анала, устазла бла бирге бютеу миллетибиз да бирлешиб ишлерге кереклибиз. Халкечлени Зумрат, Урумов Ислам, «Джангылыкъла». Черкесск шахарда Россия Федерацияны «Тамада тёлю» деген миллет проектине кёре джангы къартлыкъ юй-интернат ишлениб башланнганды. Анга 122 къарт адам, сакъатла джашаргъа боллукъдула. Бу сагъатда къартлыкъ юйде уа къуру 50 адам сыйынады. Аны ишни эсге ала, республиканы башчылары къартлагъа уллу болушлукъ этедиле. Бюгюнлюкде джангы юйню ичине ремонт джумушла бара турадыла. Эски интернат бла джангы мекям бир-бирлерине ётерча мадарла къураллыкъдыла. Мекямны ичинде этажлагъа чыгъарча лифт ишлерикди. Бу мекям ишленип бошалса, очередде тургъан къартланы джашау болумлары иги боллукъду. Къарачай-Черкесияда бюгюнлюкде коронавирус ауруудан ауругъанланы саны аз-аз тёбен болуп баргъанлыгъына, вакцинация этген джумушла кенг барадыла. Тёбен Теберди элни джамагъаты бу ишге уллу эс бёлюп, медпунктха барып, укол этдирип, кеслерин вакцинировать этедиле. Тёбен Теберди элни медпункту гитчечикди. Къуру эки бёлмеси барды. Алай болса да, неди мадар? Бизге да бир джангы ФАП ишлерик болурла деген акъыл бла, кесине сабырлыкъ салып ишлейди медпунктну заведующийи Чагъарланы Зара Билялны къызы. Ол Черкесск шахарда медколледжни бошагъандан сора 1972-чи джыл бери келип ишге джарашханы бла бюгюннге дери урунады. 50 джылны ичине ол не кече, не кюн демей барып, болушмагъан адамы болмаз элни ичинде. Аны себепли аны элчиле бек сюедиле, сыйлайдыла. Сынты элинде 678 адам джашайды. Аладан уллу возрастлары болгъанла 516 адам барды. Бюгюнлюкде ол 516 адамдан 140 адам алгъанды вакцинаны. Ауругъанла быйыл бизде пока джокъдула алай кёп. Юч адам барды да, ала да, неме, къыйын аурумайдыла. Уллу температуралары зат джокъду. Татыуну ангыламайла, хантны татыуун. Немелери кетгенди. Юйде туралла. Больницада джатхан киши джокъду. Къыйын ауругъаныбыз джокъду бюгюнлюкде. Дарманла бере болур. Дарманла беребиз, хо, къарайбыз. Телефон бла звонить этгенлей турабыз, состояниялары къалайды деп соруп турабыз хаман. Ауругъан болса, мени ма костюмум барды киерге, очкиле киебиз, къоллукъла, маска кийип алай барабыз. Температурасы болгъан адамны билсек, кийинип, алай барабыз ол ауругъаннга. Андан келгенлей болгъанын тешип, дезинфекция этебиз. Былайда замачиваем дезрастворда. Кюрешебиз, агитацияны бардырабыз, айланабыз орамлада, этдирге керекди деп кюрешебиз. Бир къауумла ангылайла, бир къауумла ангыламагъанла да барла. Неге керекди бу бизге дегенле да барла. Ну, ангылатыргъа кюрешебиз айланып. Школда ишлегенле бютеу бары да алгъалла вакцинаны. Почтада экеулен ишлейди, ала да алгъалла. Тюкенде ишлегенле да алгъалла вакцинаны. Клубда ишлегенле, администрацияда ишлегенле бары да алгъалла вакцинаны, ала бары да. Ол вакцина бузлап тургъа керекди. Анда да бузлап турады, биз да морозилкагъа салабыз, алып келебиз да. Адамланы джыябыз былайгъа, айтабыз, келигиз, вакцина келгенди, этерге керекди дейбиз да, чакъырабыз. Къоллукъла киебиз, маска киебиз, алагъа да айтабыз, маска кийип келигиз, къоллукъла кийип келигиз. Бусагъатда ауруу башланнганды, биягъы ауруу. Дезинфекция этип келигиз къолларыгъызны, башыгъызны дейбиз алагъа да. А бир къауумла тышында этдиргенле да барла. Барып, къартыракъладан анализ баш алып этерге керекди да. А бизни аллай условиябыз джокъду былайда. Къартланы, хронический ауруулары болгъанланы городха ашырабыз, анда анализ берип, городда этелле. А молодойракъланы, былай, ауруу болмагъанланы кесибизге вакцина берелле да, былайда этебиз. Вдруг неме, аптечкаларыбыз барды, ол вакцина джарашмай къалса, помощь оказывать этерге аптечкабыз барды. Хар небиз да барды, дарман берелле. Къарачай миллет ызына къайтып келгенден сора Тёбен Теберди элни джамагъаты кесини туугъан элине джарашхан заманда акушер усталыгъы бла Эсеккуланы Османны къызы Клара кёп сабийни кёзюн джашаугъа ачханды. Ол заманлада скорый машина келгинчи шахардан анала юйлеринде сабий табып къоя эдиле, дейди ол. Бюгюн Кларагъа 92 джыл толса да, кесине вакцинация этдирирге келгенди. А мен кесим а бу элде 25 джылны медпунктда ишлегенме. Элни билеме, не болгъанларын да билеме, кимни къалай болгъанын да билеме. Ма бюгюн да келип кетдиле, былайда биз олтуруп тургъан сагъатда да келедиле, этдирген да этелле, биз да этдирликбиз. Элчи къартларыны советини председатели Къочхарланы Рашид Тёбен Теберди элини юсюнден китап джазгъанды. Ол ишге болушлукъ этген элни сыйлы адамы деген атны джюрютген Аргунов Олег болгъанды. Анга бек къууанадыла элчиле. Рашид да кесине вакцинаны этдиргенди. Юйюнде юйдегисине да этдиргенди. Мен кесим, юйдегим да келип, былайда вакцинироваться этгенме. Бу затны юсюнде мен элчилериме да, миллетиме да айтырым олду. Былайда ары-бери джокъду. Этдирирге керекди. Этдирмесенг, кимге болса да табынып, алай-былай боллукъ тюлдю. Этилсе, сёз ючюн, аны дарманы олду. Барыбыз да этилсек, кесибизни да сакъларыкъбыз, юйдегибизни да сакъларыкъбыз. Къайдам, къалгъан затыбыз да анга кёре боллукъду. А этдирмесек, а вот статистиканы эшите турабыз да, къралда, республикада, мирде, сёз ючюн, аллай затланы эшитип, адам кеси кесин сыйлагъан, юйдегисин сыйлагъан адам этдирирге керекди. Тюз айталла, вакцинаны этдирирге керекбиз. Сёз ючюн, ма, ёлгенлерибиз да болгъанла бу аурудан, тюппе-тюзюн айтыргъа. Ма, кесими анам эгечинден туугъан ёлгенде да баралмай къалгъанма мен. Келмегиз деп, кеслери да алай айтып. Бары джерибизге да баралмайбыз. Къайдам, свадьбала болалла, башха игиликле да болалла, алагъа да баралмайбыз къоркъгъандан. Вакцинаны этдирсек, барыбыз да башыбызгъа бош болуп, къоркъмайын, бир-бирибизге джукъдурабыз да демейин, эркин айланырбыз, миллетибиз да. Барысына да, миллетиме уллу саулукъ тилейме. Аллах бу аман аурудан да кенгде къойсун. Барыгъызгъа да тилейме, джамагъатым, вакцинаны этдирейик да, барыбыз да эркин айланайыкъ. Тёбен Теберди элни администрациясыны башчысы Семенлени Магомет да бу ишге уллу эс бёлюп къарайды. Медпунктха джангы мекям ишлерге кереклисинча джетдирип сёлешди. Медпунктда Зарема фельдшерибиз да айланып, укол этеме деген вакцинациягъа, аланы неме этип, тюз ауругъаны болса да айланып, алагъа эс бёлюп турады. Бюгюнлюкде коронавирус аурууну тамам къызыууду десек, джангыллыкъ тюлбюз. Кёпле ауруйдула, ёлгенле да бардыла. Докторла тюз айтадыла, башха мадар джокъду, джашаргъа сюйгенле кеслерине вакцинаны этдирирге кереклидиле, дейдиле. Багъалы къараучула, энди сизни рекламагъа къараргъа чакъырабыз. Сезон свадеб начался, и мы готовы бросить букет счастливчикам. Новая серия элегантных диванов «Ангажемент» в нежных цветах, безусловно, подойдёт для молодой семьи и будет радовать долгие годы. Подарок до минус 30% в августе ждёт всех. «Ангажемент». Мебель, интерьерные решения. Город Черкесск, улица Октябрьская, 392. Всероссийская государственная телерадиовещательная компания, правительство Ярославской области и государственная телерадиокомпания Ярославия представляют. Старинный и вечно молодой город на Волге, Ярославль, столица Золотого кольца России, вновь собирает тех, кто гордится своей малой родиной. Её уникальными природными памятниками, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 26 по 28 августа Ярославль примет финалистов четвёртого Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». Выберите свою номинацию на сайте vesti-yaroslavl.ru. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканланы къурулушу басланаякъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла эгьи амгӏваква раъаща ахьчӏварала анхараква акӏушитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Налоговая служба информирует о рейдах по выявлению предпринимателей, торгующих на розничных рынках без применения контрольно-кассовой техники. Предприниматели, обязанные применять по виду своей деятельности контрольно-кассовую технику, должны её установить и выдавать чеки покупателям при продаже товаров и оказании услуг на розничных рынках. На чеке обязательно должен быть QR-код, позволяющий проверить подлинность документа. Контрольные мероприятия проводятся в рамках проекта Федеральной налоговой службы по работе с недобросовестными продавцами на рынках и только в отношении не применяющих онлайн-кассы. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссёр со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу: Черкесск, улица Красноармейская, 51, или по телефонам 22 04 75, 22 05 47. Как мне узнать, какие кандидаты участвуют в выборах и где я смогу проголосовать? Любой гражданин России может с помощью цифровых сервисов ЦИК России узнать всё о выборах депутатов Государственной Думы. Для этого нужно зайти на сайт ЦИК России в раздел «Цифровые сервисы». Здесь вы можете получить много полезной информации: где находится ваш избирательный участок и включены ли вы в список избирателей, какие кандидаты выдвинуты по вашему избирательному округу. Выбираем вместе! Ючкекенде республика медреседе окъугъан джаш адамла ислам динден терен билим аладыла. Ары кирип окъуп билим алыргъа излегенлени санлары кёп болгъанлыгъына орун джетишмей къалады. Быйыл анда окъуп билим алыргъа излегенлеге аллай мадар табылгъанды. Бу сюжетибиз аны юсюнденди. Къарачай-Черкес Республиканы Гитче Къарачай районуну Ючкекен элинде орун алгъан медресе сабийлени окъутханлы 10 джыл болады. Ол заманны ичине анда кёп джетишимле болгъандыла. Анда окъугъан сабийле терен билимлерин, фахмуларын кёргюзтюп, тюрлю-тюрлю конкурслада алчы орунлагъа ие болгъандыла. Мында окъугъанла Къуранны азбар биледиле. Аланы ол мийик дараджагъа чыгъаргъан а бу окъуу заведениягъа тамадалыкъ этген Эркелланы Мухаммад хаджиди. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ма бу медресени этген сагъатда эм биринчисинден миллетге болушлукъ, атагъа, анагъа, сабийлерине хал берирге, биз да себеп болурча, алагъа болушурча, эм да джаш тёлюню динлерин, адам, сабий кесини динин, тюз динни юренирча, тюз джолда барырча, не тюрлю бу секталагъа, къайдам, ары-бери не хар затлагъа алданмазча деп, ма ол иннет бла башлагъан эк. Андан бери 2010-чу джылны аягъында ачылдыкъ. 11-чи джылны январь айында башладыкъ окъууну. Ма быйыл 10 джыл ортадан кетди. Джангы окъуу джыл бла медресеге сабийле аладыла, 14 джылдан 20 джылгъа дери. Медресе джаш тёлюге, миллетибизге тюз динни окъутургъа эмда ата-анагъа сабийлерин тюз джолда барыргъа болушады. Быйыл да 2021-2022 окъуу джылгъа, джангы джылгъа джангы сохтала алып, аланы окъутуп башларгъа излейбиз, Аллах айтса. Биз алгъаныбыз 14 джылдан алабыз, 14 джылдан 20 джылгъа дери келип окъургъа боллукъла. Алайда кюнюне юч кере азыкъ берликбиз, ашатырыкъбыз. Ашыбыз, суубуз игиди. Аны бла къалмайын, биз медреседе динни ал джорукъларын дейбиз. Основы ислама. Юч тюрлю направление беребиз да. Основы ислама, динни ал джорукълары, анга 2 джыл окъуйла. Андан сора хафизликге, Къуранны суу азбар билген. Анга 3 джыл окъуйла, сора имам-хатиб деб, хутба, уаз бериучю имам, межгитде ишлерча имам деб, аллай профессиягъа да 4 джыл. Багъалы джамагъат, барыгъызгъа да айтыб билдирирге излейме, Аллах айтса, бу айны, август айны 25-инде собеседование боллукъду. Хар ким сабийин келтирирге, окъутургъа, тюз дин билим, бурун ата-бабабыздан келгенча аллай билим алдырайым сабийиме деб, аллай иннети болгъан адам, келтиригиз сабийлеригизни, беригиз. Аллах айтса, бюгюннге дери 1400 сабийни окъутуб чыгъаргъанбыз, джаш адамны. Ичлеринден бир джангыз изъяны болгъан бир джукъ да чыкъмагъанды, эшитирик болур эдигиз аллай зат болса да. Барыгъызны да чакъырабыз. Келигиз, сабийлеригизни окъутугъуз, тюз билим, тюз дин алдырыгъыз. Биз да къолубуздан келиб, сизни къууандырырча, сабийигиз келсе, сизни ариу халиси бла къууандырырча, ышарылтырча, алай этерге кюреширбиз, иншаллах айтса. 25 августда сагъат 10-дан сакълайбыз. Хош келигиз бизни медресеге. Бу окъуу учрежденияны окъуб чыкъгъанла 1400 адам болады. Аланы ичинде 17 хафиз, 22 имам-хатиб. Медреседе билим бергенле джаш тёлюге окъуу-билим бла бирге ариу халиге да юретедиле. Былайда джаш адамла адамлыкъ шартлагъа, адебге, намысха юренедиле. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Гитче Къарачай районну Алгъынгы ара шахары Нарсанада «Нарзан» галереяны ичинде къарачай тукъумлу атлагъа аталгъан уллу кёрмюч ачылгъанды. Курорт шахарда джашагъанла, солургъа келгенле барыб къараргъа боллукъдула. Ол бир айны турлукъду. Кёрмючде Джанкёзланы Медина да болгъанды. Къарачай тукъумлу атланы юсюнден бизни къралда къой эсенг, аны тышында да кенг белгилиди. Аланы кючлюлюклери, деменгиликлери, ариулугъуну юсюнден джырла, назмула джазыладыла. Ол ариулукъну кёрюб, суратчы Бабенко Ольга аламат суратла салгъанды. Республиканы кёб джерлеринде ётгенди кёрмючлери. Бу сагъатда уа Нарсана шахарны «Нарзан» галереясында уллу кёрмючю ачылды. Заманны излемине кёре, коронавирусну къадарындан кёб адам джыйылыргъа мадар болмагъан себебли, адам аз эди. Кёрмючню Нарсана шахарны курорт паркыны тамадасы къурагъанды. Шахарны администрациясындан да талай адам келген эдиле. Ёзденланы Шарафатдин кёб болмайын аламат «Лошади на вершине Эльбруса» деб аллай китаб джазгъан эди. Ары Оля Бабенкону талай сураты тюшгенди. Бу кёрмючню аны бла башладыкъ. Бери дерин, бери келгинчинге Чукекенде музейде болду. Андан университетде, Карачаевскде. Андан дом-музей Кырымшаухалова деб анда. И бир керти кесек заманны галереяда, Черкесскде болду. Энди кёб адам, къачан келтиресиз деб, кёб адам джокълайды. Хапары джайылгъанды да. А былайда магъанасы былайда этгенибизни. Китабны болгъан адам окъумайды. Китабны излерге керекди, аны сатыб алыргъа керекди. Окъургъа да сюйген да азды. А мынга келдинг, къарадынг, сабийлени къолларындан тутуб келтирсенг былайгъа, къартла да къаллай бир къууаналла кёрселе. Джюреклери толу болады. Алайды да, былайгъа келмеген миллет джокъ, къралны тёрт джанындан. Ала хапарны юйлерине келселе айтхан этелле. Магъанасы олду. Китабны болгъан адамгъа джетдираллыкъ тюлсе, а былайгъа кюнюне мингле бла адам ётеди, ма былайгъа нарзан ичебиз деб келелле да, мингле бла адам келеди былайгъа. Ол адамла кими Уралдан келеди, кими Сибирден келеди, кими Украинадан, Армениядан, Грузиядан, Азербайджандан, къайдам, Израильден, Грециядан, Италиядан, Франциядан келелле, Америкадан келелле. Ала барысы юйлерине, биз билмей тургъанбыз, оказывается, быллай сейир къарачай атлы, къарачай тукъумлу атла барла деб, аны элтгенлери керекди. Мен излеген, мени муратым олду. И алайыракъ болду деб кёлюме келеди. Былай кесим эсгермейин, халкъ бла бирге келиб, къонакъларым бла, зат бла къайтсам, былайда, ма былайда ол джазыуланы барысын ийилиб, окъуб, къараб, сейир болуб, картха алыб, атланы картларын, хатларын, кеслерин картха алыб, алай юйлерине телефонла бла ашыралла, юйлерине да хапарланы алыб келликлерине сёз джокъ. Джыйылгъанла кёрмючге уллу багъа бериб сёлешдиле. Керти кёллери бла джаратханлары бетлеринде таныла эди. Администрацияны къуллукъчулары кёб ариу сёзле айтыб, суратланы автору Бабенко Оля бла бу ишге уллу юлюшюн къошхан адам Ёзденланы Шарафутдиннге махтау къагъытла, богъан келгенлеге уа саугъала бердиле. Къуру бирди магъанасы деб къояргъа боллукъ болмаз, муну магъанасы кёб затды. Сёз ючюн, кёб хоншуларыбыз, миллетле болмагъан затларында, быллайыбыз да барды деб, бизникин да, башханы да башларына тартыб, бу да бизникиди, бу да бизникиди деб, кёб затны кеслерине кёл этиб айланалла да. А биз болгъан затыбызны да кёргюзтюб, бу да бизникиди деб, хайырлана да, хазна билмеген затларыбыз кёбдю. Энди, сёз ючюн, кёб джылланы Къарачай, энди бу бизники болгъанына джокъду да сёз. Сора ма быллай затла этилинселе, билген да, билмеген да. Энди былайда кёб адам джюрюйдю да, энди сау къралдан адамла джюрюйле былайда. Келиб къараса, значит, о, бу да бар кёреме деб, бери бурулгъанлары, быллай да барды деб айтылгъанны магъанасын мен бек уллу кёреме. Кисловодскийде Нарзанная галерея, къралда бери келмеген адам джокъду. Къайсы, не тюрлю миллетден да келмеген да джокъду. Чыш къралда, бизни къралда келмеген джокъду. Саулай дуниягъа деб айтырча, Къарачай атны сыйы мийикде болгъанын, къарачайлыланы атлары да болгъанын, бу миллетни былайда джашагъанын, былайда тургъанын, и къаллай кючю да, къарыуу да болгъан миллетни, и историясы да бек уллу болгъанын белгили этеди. Энди бир айны узагъына Нарсана шахарда солугъанла бу аламат кёрмючге къараргъа мадарлары боллукъду. Былайда дагъыда къарачай тукъумлу атланы юсюнден кёбюрек билирге излегенлеге хапар айтхан затла да кёрюрге боллукъду. Кёрмючню юсю бла къарачай тукъумлу атланы мингле бла адамла танырыкъдыла. Суратчы Ольга Бабенкону анда юлюшю уллуду. Кёрмючню ызы къалын болсун. Джанкёзлени Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Нарсана шахар. Спорт саулукъду деб, Тебердиде «Жемчужина Кавказа» атлы лагерде солугъан сабийле Росгвардия бла бирге физкультурникни кюнюн белгиледиле. Толуракъ хапар айтады Джанкёзланы Медина. Росгвардиядан келген къонакъла сабийле бла танышыб, кеслерини ишлерини юсюнден да кёб хапар айтдыла. Андан сора сабийле бла бирге биринчи разминка этиб, кеслерини кючлерин кёргюзтдюле. Бюгюн бизге Росгвардиядан къонакъла келгендиле. Ала сабийлеге саулукъну юсюнден хапар айтхандыла. Сабийле да къууаныб, аланы тёгереклерине джыйылыб, аланы хапарларына тынгылайдыла. Сабийлеге зарядкала этдиредиле, зарядкалагъа юретгендиле. Бюгюн бизге Росгвардиядан къонакъла келгендиле. Сабийле бек джаратхандыла, джаратыб чынгай элле, чаба элле, спортну бек сюе элле. Тебердини кирсиз хауасы да хорларгъа излегенлери бла бир-бирлерине къошулуб, кюч, къарыу бере элле. Джашчыкъла бла бирге къызчыкъла да спорт эришиуледе уллу джетишимле кёргюзтдюле. Эришиуле шохлукъда, кюлкю-оюн халда ётдюле. Ала сёзсюз да джаш адамланы эслеринде кёб заманнга къаллыкъдыла. Джанкёзлени Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Теберди шахар. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа ингирге бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республиканы ичинде джангурла кёб джаугъаны бла хауа болуму салкъыннга айланнганды. Орта тергеу бла кюндюз 25-27 градус иссилик, кече да 18-22 градус болады. Тау районлада кюн орталадан ингирге джауаргъа ёч болгъанлыкъгъа, хауа джылыды, 22-25 градусха дери чыгъады. Кечеле салкъындыла, 16-18 градус болады. Черкесск шахарда бюгюн тамблада кюн ачыкъды, 25-27 градусха дери джылыу сакъланныкъды. Кечелеринде уа тауладан келген сууукъ аяз хауаны 16-18 градусха дери тюшюрлюкдю. Кюнле джауунлу болгъанлары себебли МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырады. Когда я могу проголосовать на выборах депутатов Госдумы? Чтобы защитить здоровье избирателей, голосование по выборам депутатов Государственной Думы пройдёт в три дня: 17, 18 и 19 сентября. Вы можете выбрать любой удобный день для голосования. Избирательные участки будут открыты с 8 утра до 8 вечера. Одноразовые маску, перчатки и ручку вам предоставят на входе в помещение. Главное, не забудьте взять паспорт. Выбираем вместе.